Promesa de castas nuevas. Se nos van de entre las manos, muy despacio y muy deprisa. Crecen así, como espigas, y asina, sin darnos cuenta, se nos van haciendo mozos, sin mirar para atrás siquiera. Del invierno calentito en el arrullo, saltan a la primavera y florecen repentinas en sus cuerpos, promesas de castas nuevas. Atrás queda la añoranza de verlo la vez primera, sus primeras carantoñas después de zugar la teta, sus primeros pasinos, la primera bicicleta, la inocencia de su cara en su primer día de escuela, la primera comunión, su primera pataleta, todas las cosas de los hijos tienen primero o primera. Se nos van a bocanar, por más que uno no quiera, como el humo enrevesado se va para arriba, rehuyendo del calor de una candela, como el polvo alevantado del camino, alrededor de las carretas. Y se nos van detrás de ellos, hartá de noches en vela, su angó y sus lenguas de trapo, su risa al hacerle fiesta, los zapatos de charol, sus libros y sus libretas, y los ruidos que hacían a la hora de la siesta. Se nos van man que pongamos entroncados palos traviesos, y así tiene que ser. Es así, ¿no? Por más que a uno le duela. Se nos van por su camino, rebuscando otras querencias. Su sangre hierve encendida como el celo de la fiera, con la fuerza de los machos y el coraje de las hembras. Se nos van como se fueron sus padres de sus abuelas, para sembrar nuevas espigas en todavía con más fuerza, sin descuidar en jamás el tronco de su nacencia, que tiene raíces muy hondas, enterradas en esta tierra, madre de los que orgullosos semos de raza extremeña.